Отделка хомай, как бы, чоохтирға. А сырость полғанда, плесень парза, мин тартысхам, мин прай понимаю. Ну, позы ла андырған, как бы. Мында даже чарыл парған. А аны типа, прай пустышка вообще. Александр Конзачаков пу квартираа 2015 чылның халғанҷы кӱннерінде кірген. Таштып аймаанда тӧреен ӧкіс ӧскен оолға чурт аймах кінінде наа ла тимнелген ікі хадылығ турада пирілген. Че наа ниме маңат ла полбинчатханын чиит оол амды чахсы пілче. Потолоктың ӧтік чирлерінҷе ікінҷі чылы суғ тамҷылапча. Чарытхы пирчеткен лампалар чара чачырирға ла маңнанминчалар. Ізік азылып чабылза, чурт ӱстӱ тибіріп сыхча. Пір комнаталығ квартирада ӱс чирде батареялар турча, че оларның чамдығы ла чылығ пирче. Полар, как бы, заливать полбааннар, как бетон чачы, и сразу чарта салысханнар, и, как бы, ну, кордоновый ниме салысхан, покрасили, как бы. А кізі пас чӧрче, алтыннаң чоохтасчаң, прай истілче. Чиит оолдың пасха андағ оңдайларда іҷе-пабазы чох халған 19 сӧбіре чуртапча. Кӧп палалығ Алиса Боргоякова постарына іди хайчатханына хомзынча. Аның чуртының ізігі ол сағыс-кӧңнін уламох тыытча. Мындағ чуға фольгала чіли ээлчеткен ізіктер полған на квартирада турғызылған. Че пу тусха пірезін ээлеріне алыстырарға киліскен. Магазинзер кіргем, хайдағ ізік турча, ам сурам. Асхыссар парып кӧріскем, ханҷа турча. 3000 турча ізіктер. А мин сурам, пыдағох ізік сағам алып алғам. Меге чіли пыдағ ізік албатча, пасха ізік алып алзаң, и всё. Ниме. Дешёвый ізіктер тоғыс пиргеннер. Таштып аймааның ӱлгӱлері пӱдіріг тоғыстарын апарған «Атлант» компанияны прай читпестерні февраль ай тоозылғанҷа чох идерге сурығ турғысханнар. Че пу кӱнге теере ол тоғыс толдырылбаан. Кӧп квартиралығ тураның чуртағҷыларына чурт ӱчӱн ай сай уғаа улуғ тӧлеглер килче. Счётчиктер пастыра олар тӧлебинчелер. Оларның пічіктері амға теере прайзына пирілгелек.